Abanyagihugu baba muri zone Musaga barashima ibikorwa biriko birarangurirwa kwibarabara riva ku Musaga riduga muri quartier ya Gasekebuye. Ivyo bikorwa bikaba ari byo gusanura umufurege munini uri kwiryo barabara. Bamwe mu bo twaganiriye basanzwe bakorera ibikorwa vyabo ahegereye umufurege bamenyesha ko ivyo bikorwa bizobazanira karusho kanini. Ni bikorwa bishimishije cyane kuko twari tumaze igihe ibintu bitariko biragenda neza bivanye nuko rino barabara ryariremo ikibazo kijanye nino kanevu, ariko ubu tukaba turiko turabona ibikorwa biriko biragenda neza. Ubwo hari ikibazo c'amazi yari yarateye arasambura ivyari byarubatswe, ariko muri kino gihe turabona ko ibikorwa biriko biragenda neza. Ndashima ukuntu ibikorwa biriko biragenda neza, urabona uko barakora neza. Iyo imvura keshi ari kiragwa usanga hamezana nabi, urabona hari haranabomaguritse amazu agomba gutwagwa y'abantu. Karosho umuserege uzanye, urabona umuserege wari wabomotse hanyuma n'amazu ashaka gutwagwa. Urabona ko inzu zagomba gutwagwa cyane, ndetse natwege nyine byatubangamira. Karosho kari no kubera nyine ko rikozwe ubu ni byiza cyane, nawe reka kubishima. Ariko naho biruko basaba ko ivyo bikorwa bitogarukira ko umufurege gusa, ahubwo ko n'iryo barabara ryose ryogira ko rikorwa. Ivyo bavyiza hamwe rino barabara riciye rikorwa rikagirwa ko bagashiraho na pave, kuko akenshi iyo imvura iguye ari nyinshi ryononwa n'amazi kubisanzwe aja ava hari yaruguru, kuko hari kanevu hajya haruguru niyo izana amazi menshi agaca atuma rero bibomagurika. Rero hamwe ko biramutse bitunganijwe gutya hoca habamwo na pave bakarikora neza, twibaza ko ibintu byoca bigenda neza kurusha. Nk'iri barabara naryo by'uwo muserege biheze baca badushiramo dupave byari byiza cyane, urumva ko karusho ko bari kanini cyane. Ivyo bikorwa byatanguye icese ku wa 15 Kigarama umwaka wa 2023 biriko bikorwa n'ikigo Buha, kandi bakaba bemeza ko biriko biragenda neza.